Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Mauritius Revenue Authority pe finaliz bann modalite pou peyman enn alokasion pou home loan 1000 roupi a tou bann ki inskrir zot a enn pre lozman ziska 5 milion roupi. Dan Lasanble Nasional yer, Road Traffic Amendment Bill inn introdwir an premie lektir. Sa konsern bann cumulative road traffic offences. Bann lotorite pe propoz ramenn sa regleman la a kat kont sink deli pou diskalifie enn sofer. Gouvernman morisien inn gagn sipor Labank Afrikenn Devlopman pou finans enn proze lor transformasion enn zonn agro-indistriel dan Wooton. Ek lor plan internasional, dan sid-wes Lasinn finn ena gro lapli, ziska 15 dimoun inn mor ek kat lezot porte dispari. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Mauritius Revenue Authority pe finaliz bann modalite pou peyman enn alokasion enn home loan 1000 roupi a tou seki finn inskrir zot a enn pre lozman ziska 5 milion roupi. Plis ki 70 000 fwaye konserne a sa mezir la. Leta pe dekes 70 milion roupi par mwa pou sa mezir la. Sa zedi gramatin la, Avishek Sujawan pe konstat lavansman konstriksion so lakaz. Sa medsin de 32 an la inn pran enn loan lakaz de 3 milion roupi. Apartir mwa out, li pou elizib a enn alokasion de 1000 roupi. Bidze 2023-2024 inn fer provizion sa mezir la pou bann ki'nn pran enn loan pou lakaz ziska 5 milion roupi. Lane prosenn mo marye, mo'nn pran home loan pou konstrir mo lakaz, e osi mo kontan ki gouvernman inn anonse pe gagn 1000 roupi sak mwa pou bann dimoun ki pran home loan. Alor, li enn gran soulazman dan lesans ki mansialite ki nou peye par loan, li diminie par 1000 roupi, e osi nou kapav servi li pou reamenaz nou lakaz otreman. Se enn mezir inovan, premie fwa ki nou trouv sa dan bidze, e nou remersie nou Premie Minis pou sa. Peyman sa alokasion la pou fer par MRA ek konsern 70 000 fwaye. Gouvernman pou debours 70 milion roupi sak mwa pou sa mezir la. La MRA pe met an plas le prosedir e pe devlop le sistem pou ki bann personn ki elizib, zot kapav donn zot bann detay, fer laplikasion, donn zot bann detay zot bann kont labank e apre verifikasion, la MRA pou fer le peyman. Sa mezir la viz a soulaz bann ki'nn pran enn loan pou lakaz. Gouvernman morisien inn gagn sipor Labank Afrikenn Devlopman pou finans enn proze fezabilite lor proze transformasion enn zonn agro dan Wooton. Rapor inn prezante azordi pou valid partisipasion bann partener. Selon minis Manish Gobin, lotorite pe met an plas kad ek striktir pou atir plis bann promoter. La région de Fiveways Wooton li appelée à se transformer en une zone spécialisée de transformation agro-industrielle. Avec l'entrée en opération National Wholesale Market dan sa rezion la mem, bann otorite pe miz lor sa proze la pou kree enn ekosistem ki pou servi de model pou enn agrikiltir dirab. Bann fasilite pou ofer a bann promoter interese, notaman bann ekipman spesialize, enn sistem d'eliminasion de dese e bann antrepo. There will also be quality assurance. Sa zonn la pou ena osi bann servis kontrol kalite ek enn sant resers. Li inportan pou ki bann lantrepriz agro-indistriel kapav oper dan enn fason efisian ek efikas. Avek sa bann fasilite la, zot pou kapav ofer bann prodwi dan enn kalite internasional a enn meyer kou. Latelie de travay de sa merkredi 5 zwiye la ti ena pou bi pou pran konesans bann konklizion rapor de Labank Afrikenn de Devlopman lor fezabilite sa proze la. La zone spécialisée de transformation agro-industrielle pou benefisie di soutien de bann otorite pou atir bann promoter sekter prive. Le National Wholesale Market limem, nou pe inogir li dan kelke zour, le 27 zwiye. E deziem faz aster, nou bizin devlop le agro-processing zone otour de National Wholesale Market. Food processing osi, nou bizin kapav fer li e fer li avek kalite. Pa selman pou satisfer le marse lokal, me osi nou kapav al ver lexportasion. Plis ki 50 partisipan bann sekter piblik e prive ti prezan pou sa latelie de validasion la. Bann diskision akse lor rol sa zonn spesialize la pou devlop enn sekter agro-indistriel pli inklizif, ekitab e dirab. Lansman enn kanpagn netwayaz ek anbelisman dan vilaz Banane gramatin a linisiativ National Environment Cleaning Authority. Lobzektif se gard nou pei prop, enn kanpagn ki pou dire enn semenn. Enn gro mobilizasion zordi gramatin dan vilaz Banane, se enn inisiativ de NECA. Diferan lotorite finn reyinir zordi gramatin pou netway ek anbelir sa ti vilaz la ki trouv dan lesid pei. Lobzektif se met an avan responsabilite sitwayenn. Nou bann stakeholders, ena le RDA, ena le Tourism Authority, ena Mori Facilities, ena lapolis, ena la SMF, ena NECA mem. Nou pe met lame a lapat e sirtou nou pe fer lakominote de Banane, bann abitan de Banane partisip dan sa lelan de netwayaz la. Banane enn vilaz kot li inpe bwa, selman nou gard li prop. Me gouvernman pe donn nou enn soutien, pe donn nou tou bann fasilite, tou bann otorite. Kot so netwayaz, lavaz, pintire, pe grat trotwar, pe debous drin, tousala. E nou pe gagn gran, gran plis e fasilite. Lokazion pou sansibiliz bann abitan. Bann gard lanvironnman fek bien pase, zot pe get sa, trouv sa fer dezord, tel tel zafer. Zot donn mwa dele 10 zour pou netway sa. Mo dimann bann la, eski mo kapav garde? Zot dir mwa, wi, mo kapav bizin bar li, akoz li dan mo terin. Fode mo zwenn avek ofisie la ki mo al kone la. Finn netway bann drin, finn debrans bann pie, pou ki vilaz Banane retrouv enn nouvo souf an prezans minis Mahen Seeruttun. NECA se enn otorite zordi ki tom sou le Prime Minister's Office. Bon, ou kone, vilaz de Banane, se enn peti vilaz dan Lil Moris e enn peti vilaz dan nou sirkonskripsion nimero 11. E parti prenan de sa proze la isi. E ena osi MSAW ki la pou lakanpagn de sterilizasion. Donk, ena enn seri bann diferan otorite ki pe join in, pou nou dir, pou ki ansam, zot menn sa kanpagn dan le bi prinsipal, pou nou dir, pou protez nou lanvironnman. Enn lemision ki ti dedie a sa kanpagn la finn difize an direk zordi gramatin lor Kool FM. Prosin kanpagn pou fer a Chamarel. Parmi bann mezir bidzeter ki gouvernman inn anonse, se bann proze ki pou ankouraz Morisien tourn ver devlopman dirab. Parmi se instalasion bann pano fotovoltaik dan plizier institision de Leta, par exanp triaz dese ou bann proze lor proteksion lanvironnman. Yer dan Lasanble Nasional, minis Art ek Patrimwann Kiltirel inn prezant lektir proze lwa Status of Arts Bill an deziem lektir. Lobzektif prinsipal se met an plas enn konsey profesionel dan ar ki pou amelior stati sosial ek ekonomik bann profesionel dan sa domenn la. Nou ekout enn extre minis Avinash Teeluck. This bill provides for the establishment of the Professional in the Arts Council, which will regulate the categorization and registration of professionals in the arts, promote their status, improve their social and economic status through the introduction of a state recognition allowance scheme and pension scheme, and thus enhance their access to training and skill development. The Status of the Artist Bill attempts to place artists on an equal footing with other professionals in the labour market and to earn a more equitable share from contribution of their work within the economy. This bill is aligned with the principles and objectives of this UNESCO Convention, as it will provide legal protection, recognition and support for artists, and will consequently contribute to the diversity of cultural expressions within Mauritius. Undoubtedly, with this piece of legislation, we will foster cultural participation, creativity, and the preservation of cultural heritage, all of which are the core principles of the UNESCO Convention on the Protection and Promotion of the Diversity of Cultural Expressions. Besides, Mr. Deputy Speaker, sir, the bill emphasizes the importance of training, skills and development, and the marketing of artistic activities, which, as per the convention, focuses on capacity development, promotion of cultural industries, and facilitating the international circulation of cultural goods and services. Yer swar, bann travo parlmanter inn fini avek intervansion Arvin Boolell, li'nn partaz so lopinion lor Status of the Artist Bill. Nou ekout li. The legislation gives attention to various categories of artists, and it was, as I've said, one of the several recommendations made by the Fédération Internationale des Musiciens. What the minister has said, I do grant you that some effort was made during the pandemic to help those who were left stranded. You're right, Minister, to say that they have legitimate rights. The reason as to why we are putting our best endeavour to empower them. And they need to have decent pay for decent work, irrespective whether they hold or doesn't hold a professional card, whether they are registered or deregistered. Minister was right to point out that there was interactive session and the advice of UNESCO was sought, and that advice was dispensed and the expertise proposals were taken on board. A swiv lor bann senn MBC aswar, redifizion program Deba Klima, epizod 3 lor MBC 1 ek MBC Sat apartir 20h30. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Dan kad lexersis inskripsion grad 7 dan kolez an zanvie 2024, bann paran bizin al dan lekol zot zanfan le 12 zwiye pou rekiper bann dokiman swivan: brosir lor bann prosedir admision, enn gid explikatif lor form inskripsion, so orizinal ek enn kopi form inskripsion. Bann paran pou ena ziska vandredi 4 out pou ranpli ek retourn bann dokiman la a direkter lekol. Higher Education Commission inn lans Integrated Quality Standards azordi. Se enn nouvo kad reglemanter ki repoz lor bann bezwin ekonomik ek sosial dan pei. Alor ki kantite bann institision lansegnman siperyer pe grandi, responsabilite kolektif pe konfirme pou instal bann norm kalite ireprosab e konform a bann atant internasional, sirtou baze lor enn kiltir mobilite. Bann 12 Integrated Quality Standards inskrir zot dan enn dinamik konsiltatif a plizier letap ki inklir tou bann akter inplike. A sipozon ki ena enn rezon ki fer enn linstitision bizin kite ale, me nou fer sir ki li fini met an plas bann fasilite pou bann etidian la kapav termine. Nou etablir pou lapremier fwa bann guidelines pou bann dimoun fer PhD, fer DBAs, fer MRes, tou sa bann research degrees. Oparavan, li ti pe depann inpe lor bann liniversite, kot sakenn ena li so bann guidelines. Standard la get depi lazestion, gouvernans, li osi get program ki pe ansegne, li osi gete si program la relevant au monde du travail. Konsiltan sidafrikin Mark Hay, ki'nn akonpagn Higher Education Commission dan so manda reglemantasion, rapel ki nou pena enn tay inik, me bann kod res parey partou. Mauritius is more and more becoming clear that it's taking its Dr Mark Hay inn partaze ki Moris paret pe de pli an pli pran so plas dan kontex global. Li kapav trouv bann sanzman la, transformasion, bann progre ki ena dan sistem nasional. Bann institision ansegnman siperyer ek bann regilater, zot parfwa retisan a sanzman, a krwasans ou pou al delavan. Li pa trouv sa isi, li trouv enn panse progresis. Lobzektif, li dir, se pran langazman, me answit pran enn sime kot ena matirite. Moris montre ki li pe mars dan sa sime la. Mauritius is showing it's walking that road. Ena plizier partner direk ki integre Lafrik ek bann diferan kontinan dan sa sekter la. Moris pe ranforsi so bann kad reglemanter pou bann program ankor pli varye ek sible lor lademann bann indistri sosio-ekonomik ou ankor siantifik ek teknolozik. Dan Lasanble Nasional yer, Road Traffic Amendment Bill inn introdwir an premie lektir. Se enn parmi bann amandman propoze dan sa proze de lwa la ek sa konsern bann cumulative road traffic offences. Bann lotorite pe propoz ramenn sa regleman la a kat kont sink deli pou diskalifie enn sofer. Depi 2015 ziska zordi, 168 dimoun finn sispann pou kondwir. Enn permi li anile pou bann fot lor enn peryod de 2 an. Bann Indou pe observ Shravan Mas, ki enn peryod bien sakre. Bondie Shiva venere pandan sa moman la, ek sa lane la, Shravan Mas pe dire pandan 2 mwa. Dan sa kontex la, finn ena bann lapriyer dan Somnath Mandir dan Ganga Talao, a linisiativ Hindu House an kolaborasion avek Trishul Group de Rose-Hill. Anjana Ramdin Boojhawon inn reini plizier bann zenn talan pandan COVID-19 lor net. Ek pou sa, li ti fer la une lor Media Time India News. Anjana kolabor avek Dakshita Art International dan deli kot bann zenn kapav expoz zot bann ev lor internet. Marie-Anne Sophie, aze de 12 an, li porte mankan depi 7 zin. Li kler ek meg, li ena seve nwar ek li mezir 1 met 40. Dernie fwa ti trouv li, li ti met enn pantalon gro ble, enn t-shirt blan, enn jaket gro ble ek enn per soulie blan. Zot kapav telefonn lor sa bann nimero ki zot pe trouve inn afise la si zot trouv li. Lor plan internasional, dan Lasinn, pli presizeman dan sid-wes, finn ena gro lapli apre bann semenn saler. Ziska 15 dimoun inn mor e kat lezot finn porte dispari. Plizier milie dimoun finn evakie depi zot lakaz. Dapre bann kondision meteo, se enn katastrof natirel ki pei finn frape. Nou get nouvel letan aster la, aswar ek demin matin pou ena niaz ek inpe lapli dan parti est ek lor bann oter. Demin apremidi, letan pou zoli. Soley pe leve demin 6h46 ek kouse soley demin a 17h42. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.